Bieqc hiuv haic. Se wuov fai deix daaih bun mbuo kaaix muoz-doic, daaih zungv daaih buatc deix mbuo oc, bun mbuo kungx bingx jienv nor se. Mbuo kungx daaih bingx jienv mbuo ganh hnangv naaiv deic-bung morqv haic, wuov mienh muoz-doic mangc mv baac wuov. Ov, ndau se muoz-doic sai nyei dorngx, mbuo yiem dorngx. Ov, zoux duqv nzueic nyei oc. Deix yie mbuo wuov mienh waac naaiv se heuc da'bouh nyaangc nor. Da'bouh nyaangc. Nyungc ndau se ziqv orv. Muoz-doic, naaiv mbuo cieqv orv dorngx naaiv. Wuov, yie mbuo sunx duqv hlauv ziouc sien, yie mbuo se wuov njapv njapv zieqv hnangv. Dauh se gauh tuqc cieqv orv mienh. Cieqv hun koiv. Ndau se dongh wuov ninh mbuo maaih deix zieqv zuoqc zorqv cuotv. Se dongh wuov meih zieqv duqv yie nyanc wuov. Yie mangc nongc hmien. Hiuv duqv domh gorx maaih guanh. Meih zieqv duqv yie yaac? Meih zieqv duqv yie yaac? Meih guei houc uv, yie guei houc uv, meih zungv jienv ndie. Cảm ơn ndau wuov nqa'haav maiv. Ndau nor yie mbuo zoux nopc, zoux nopc juo. Ov, zoux daaih kuv haic ov. An jienv percent haic. Taux mbuo doic naaiv nduov, jauv mv benx daaih nduov, ninh mbuo mv gaengh duqv dang daaih, zuqc jaa jauv zuqc nduov, bangc mbuo zipv oc. Daaih zipv muangx oc. Yie mbuo mingh daaih mienh zuqc gorngv mingh naaic zipv mbuo naaic. Yie maa haih bun deix thời gian nyei oc. Gaax gaax Guai netv naaic. Maaiz mbu'jiex nor nor naaiv. Hnangv nor yie mbuo deix ndiev taux duqv guai duqv nyei. Yaac maaih jienv naaiv daaih. Hnangv nor aac. Ndongc wuov, ninh ndongc ga'naaiv mborqv, zungv haih mborqv naaic. Aa, meih gengh yiem haih mborqv ndongc ga'naaiv lorh nzox. Yaac mbuo deix zuqc công an daaih lorz mborqv daaih yaac mborqv lorz nzox oc. Meih maiv hiuv. Yie maaih deix daaih caux wuov công an wuov. Ov, muoz-doic naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung fih cing-jaa se hnangv deix, yie se ninh mbuo fih cing-jaa oc. Maengx bung se jangx nyaam, sieqv dorn yiem nyei bung, bung aqv, yiem nyei bung oc. Zoux fuqv, zoux fuqv.